Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan in Biyernes, petsa 28 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong regular na kakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, Biyernes partner. Biyernes. Aldaw kita ni Biyernes, thanks God, it's Friday. And pag Biyernes, inaabangan na maray. Sobrang inaabangan kan mga kababayan tang nakaantabay sa radyo and nakaantabay sa Facebook Live. Kasi mga ka-action, mauran mo niyanin pa premyo 5,000 pesos. Plus, may tablet pa. Yes. Kaya mga ka-action, abang-abang sa And mga syempre, nagmamawot dyan manggana. Day man mawara ang pagtabang kang programang ini asin pagdaranin ayuda sa mga kababayan tang Bicolano na nangangaipo arong kan obheto na gusto po tabi na mangyari kan sa tuyang representante kan ako Bicol, Congressman Pido Garbin, Congressman Saldico ang pilantropong congressman kan ako Bicol Party List. Yes, tama yan mga ka-action. Kaya abang-abang sa mga nagmamawot manggana ng tablet asin nagmamawot At syempre, manggana ng partner, cash prize. grabe ang preparasyon mo ngunya na Biyernes. Aram ko, grabe na ang pagdisponer mo kan sa tuyang mga bado. Maraming mga maraming babadoon. salamat, syempre. Sa tuyang mga pabado. Pangpormadas dyan. Gusto mong sabihin, madadagdagan na ining mga pampurmada tang ini. Kinakaipuhan ta partner, taparte yan kan sa tuyang pagserbi. Sige. Aha. Maray na pagkahapon sa Gusto mong liwat. sabihin, partner, dapat day man mamalisyahan kan mga kuyenta na paurutulo na sa Maray na pagkahapon, partner. labatindi. Labatindi. Aha. Punantan sa tuyang aldaw nin Biyernes Sige. nin pagtabang. Pagtabang. Pagtabang sa mga kababayan niya to na talagang nangangaipo in terms of medical aspect. Sige. Tabang sa karahayan, tabang sa salud. Yes. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, makakasabay tangon yan si Tatay Emil Miñano de la Cruz. Emil Miñano. Ayan, Emil Miñano de la Cruz. Ayan. Diyan yan sa may parte kan Barangay San Roque. Tatay, maray na pagkahapon. Pakiran nilang po kan mikropono sa kuya po. Hindi po tatay sa mayan. Bako po Yan. sa may iliog manoy. Yan. Yan. Aha. Tatay, maray na pagkahapon sa liwat. Ano na po sa imo? Talabaon ang pangaran mo, Manoy Emil Miñano. Emil lang po. Emil, ayan. Manoy Emil. Maray na hapon po. Narinapon man po. Ano po ang hilang mo tabi, Manoy Emil? Yung nagaros ko yung may sitrek ko yan. Sitrek cancer ko no. Oo. Sa pag-i May cancer po ka dyan sa may sa imong pantuba. makancer nagaro. Oo. Ang ko yan. Wala. Nakapagpa-check up ka na po? Yun na po. Wala. May kuyan nga niya ako may May catheter. catheter. Naka-catheter siya po. Ngayon kasod pag duman may inali tangani ngayong makai kundi makai giraray kakabit Opo. giraray o kaya uning kung dema non operasyon sabi sa Kaso rin mga po yan tatay nagpuo na sa imong helang. haloy na po ini lalo na po kung ako nababalata ang kayod ko po tricycle driver Nagta-tricycle ka. Hanggang ngunyan po nagkakayod ka. ngayon din na po Pirang taon ka na, Manoy? 72 72, 72. 1950 ako po 72 years old na pala ni partner si Manoy Emil. po. Dati, haloy kang naging tricycle driver sa Opo Legazpi. po, opo. Anong parada? Parada dos. Parada dos. Mm. Oo. So, talagang, kumbaga, kaito labo-labo man ang pagkayod mo. Opo. Kaso rin ka pa nagpundo magkayod? Kang ining bulan pa po. Mm. Ining bulan siguro kung di ako na anoan. Nagpundo ka, ngunyang pamansa na. Kumusta man pala ang pagkayod kan sarong tricycle driver Manoy Emil? Piraman ang pagkikita. Dahil lalo na ngunyan na may pandemic kita saro dua araw pasaro-saro, maluya. Bagong arog kan mga nakalipas. Oo. Si Saypon kay iba mo sa buhay? Ang sa kuyang kayan agom. May agom ka po. Agom. Pera po tatay yan sa indong aki. Apat Una ko niapod mo piran sa imong agom. Ang aki nindo po anom. So yan po ba na anom nakakatabang po sa pagbakal nin bulong?
kung ano, garo man sana, solo may mag-agaw man May kuyang mga ko. pamilya na. Opo. So Ayan. dahil naman sila pwedeng magparasuporta partner ta may mga Opo. pamilya. Siguro na. sa primero nakakapag-tabang Panit-dit. Pero day Harain pa, sa mga di aki. asta. Harain sa mga aki nindo manoy. Ang iyan sa kuya, susunod sa ano, sa nguhod. Sanguhod. So iba, ararayo na. Orarayo na may sa kamarinis yun na. Aram mo partner, iyan ang pinaka-realidad. Ingon niya, pag mga aki pa, ang aki mo, medyo hubin pa, kaiba-iba mo sa Kaya buhay. baga sabi baga, ipagpasalamat mo nga na saradit pa. Na gusto magpaiba-iba. Tapag nagdarakula yan, may kanya-kanya ng... desisyon. Kaya may mga iba man kitang kababayan na minabakal kidakulang compound. Tapi paarungan ang mga Yo. aki sa laog sa nakan Kung mayaman compound. sa na partner, arog man kainan mo yan ni tatay, di ba? Opo. O niya, kumusta man manoy? Saan ka mo nagkukuakan pang guro gasto? Siyempre, so pagkaon oral daw, pang oral daw, tapos medyo may hilang ka pa. Opo. Minsan, agad-agad na lang po. Agad-agad na lang sa mga pagtaraining. Opo. Mm. Iring ka yan. Tangan ng makapag-sisinta kang pagkakaan. Opo. Ngunyan tatay, taigwa ka na ng catheter, syempre limitado ang sa imong mga paghiro, Pagiro, opo. pang-oral daw mo sa daily routine mo. So, paano mo tatay iyan na survive? May saro akong togang na nagtatao man sa kuya. Minsan pagkawangi, sarong lagang ko yan para maka-libre ako kapag ano. Opo. So, ngunyan po tatay, nagpasiring ka po digdio sa Tabang Ora mismo, sa Action Co Center, kay Congressman Saldico. Ano po ang sa imong kahagadan? Ano po ang sa imong pangangaipo? Kung kuyan po lamang ang sa kuyang kaanoan, yun nga po ang iagad ko po sa kuyan. Ang maintenance kan sa kuyang Maintenance. Opo. So pagpapabulong sa imo. Opo. Kasabi kang doktor, kung dahil maanan, operahon. Oo. So, pag nakainom ng bulong, so maintenance mo, posibleng dahil ka operahan. Madara sa bulong. Dahil man sinabi, basta sinabing operahon. Operahan. Okay po. So, yan ang kahagadan ni Manoy na taga San Roque, 72 anyos, partner. Iyan po, tatay, nakahagadan mo. Nagdadangog po si Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin. Pido Garbin. Nakaabot tulos, tatay. Kaya, Ora mismo. mismo yan, partner. Aha. So, ano ngon yan, partner, ang aksyon tabang ora mismo kan ako Bicol Party List sa pagin actually, ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Oo, sa mga pre-interview ta kay tatay, syempre nababanggit niya naman talaga sa mga pangangaipo. Kaya tatay, yaon na tabi idigdian kasimbagan sa imong mga kahagadan. Laboratorio, asin iba pang procedure, asin bulong na available sa BRTTH, sagot na tabi kanako Bicol Party List. And maliban dyan, partner, may maalalay sa iya. May maalalay, tatay. Kaya iyan po na paglinaog ka na tabi sa BRTTH, ang pagpabulong, ang laboratory, Check up. expenses, check up and all, sagot po kanako Bicol Party List. Salamat Ayan po, And tatay. may maalalay sa imo, Manoy. Ni po, tatay. Si Manay LB, Aha. kaduman sa ospital. Si Madam LB Sidenyo kan duman sa Malasakit Center, aalalayan katabi tatay kung paano ang magiging sistema sa laog kan BRTH. Maliban dyan, Manoy Emil, may sorpresa pang regalo sa imo ang ako Bicol Party List, si Congressman Garbin and Congressman Saldico. Juday! Sulo! Pasok ka! Ayan! O di, igwa lamang Manoy pagdiit-diitan. Food packs, tatay, asin, malinig na tubig. Ayun! Para sa imo tabi, tatay. Ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kan ako Bicol Party List? Salamat po sana sa anoan siya tabang ninda sa kuya na ako matabangan niya sa kanya kuyang kakamatian. Opo. Anan pagmating niyan tatay, na bit-bit mo ang pag-asa na ika mapapabulong na sa paagi ka na ko Bicol. Kuya rin sa kuyang kaugmahan na ako natabangan ni kuya no, salamat po. Ni Congressman Pido, Pido, ni Congressman Saldi po. Ayun. Salamat po. Okay. Mga tugang, saro na kababayan tang Bicolano, hali po sa San Roque, Legazpo City, ang tulos-tulos na inaksyonan para magkaigwanin ayuda sa iyang kahilangan na namamate. Sa samuyang pagbabalik, mapauran nin premyo, may tablet, may cash. My cash! Kaya mag-comment na kamo, mag-tag na kamo, mag-share na kamo, magsubaybay, ta 5,000 mo niyan ang nakataya, mga tugang, asindagos ang pagtabang, digdi sana sa Tabang Ora mismo!